Dilun, dimeurzh, dimerc'her, Gortoz, gortoz n'hallan ket. An tamm-se zoken. Empatiezh ez eo. E-giz Sant Erwan. Erwan n'en deus ket bevet da vare ar sent kozh all, kalz war-lerc'h, en trizekvet kantved, er Grennamzer. Graet em eus Erwan dioutañ, met tu vefe bet din lâr Ezwen, Cheun, Yon, Euzen, Youn, Niv, Bon, Noun, hag ur bern anvioù all c'hoazh. Un deiz, e vamm a lavaras Oh, ma mabig, bez fur, ma vezi ur sant un deiz. Hag Erwan da respont Ouzhpenn ur sant evel din-me Ya, cheñch a rae mouezh d'ar mare-se. Ha n'eo ket bet un hanter-sant? Sant patrom ar Vretoned, mar plij. Ha penaos 'ta? Burzhudoù, ya, met pas ket-se. Bon, gouest e oa da vezañ e meur a lec'h ar memes tro. Un tammig evel Mélenchon, met ne gonte ket kement a goniri. Erwan a oa un durzhunell, un derenn. Bannoù kentañ an heol, ul lavadenn. A-viskoazh en deus diskouezet bezañ dreistkizidik. N'eo ket souezh ma eo bet lesanvet alvokad ar re baour. Difenn a raen eo. Sikour eo. Ingal. N'eo ket diaes reiñ a ray pep tra dezho. Boued, dilhad. E zilhad dezhañ ivez. Petra ? Kollet 'peus da slip ? Dal, tap ma hini. Selaouit, ur meskaj etre Coluche ha l'Abbé Pierre edo. Ar Resto du Cœur e ti Emmaüs. Met heñvat, n'en doa ket ezhomm deus Jean-Jacques Goldman. Hiziv, n'eus ket a wir ken, na da gaout naon na da gaout yen. Neuze ya, N'ez eus ket e Breizh, n'ez eus ket unan, n'ez eus ket ur sant evel sant Erwan. Trawalc'h, allez, troc'h, troc'h ar skeudenn. Soñjomp ervat neuze.